Gwyddwch yn uchel i'r arglwydd, gwyddwch o bobl y byd. Addolwch yr arglwydd yn llawen, addolwch yr arglwydd o hyd. Dewch at yr arglwydd gan dathlu, cyffeswch mae'r arglwydd sydd i'w. Ni yw ei bobl a'i ddefau, ein bigal ein gwared o'r i'w. Ew drwy'r gatiau gan diolch iddo, molwch ei enw ef. Ew drwy'r gatiau gan diolch iddo, bendithiwch enw Brenhinoedd. Ac eto, ew drwy'r gatiau gan diolch iddo, molwch ei enw ef. Ew drwy'r gatiau gan diolch iddo, bendithiwch enw Brenhinoedd. Gwyddwch yn uchel i'r arglwydd, gwyddwch o bobl y byd. Addolwch yr arglwydd yn llawen, addolwch yr arglwydd o hyd. Ffydd yr arglwydd gan dathlu, gyffeswch mae'r arglwydd sydd i'w. Ni yw ei bobl a'i ddefau, ein bigal ein gwared o'r i'w. Ew drwy'r gatiau gan ddiolch iddo, molwch ei enw ef. Ew drwy'r gatiau gan ddiolch iddo, bendithiwch enw Brenhinoedd. Ac eto, ew drwy'r gatiau gan ddiolch iddo, molwch ei enw ef. Ew drwy'r gatiau gan ddiolch iddo, bendithiwch enw Brenhinoedd. Arglwydd mor hael, mae'r arglwydd mor dda, ac mae'n aros yn ffyddlon, o un genhedlaeth i'r llall. Mae'r arglwydd mor hael, mae'r arglwydd mor dda, ac mae'n aros yn ffyddlon, o un genhedlaeth i'r llall. Ac eto mae'r arglwydd mor hael, mae'r arglwydd mor hael, mae'r arglwydd mor dda, ac mae'n aros yn ffyddlon, o un genhedlaeth i'r llall. Ew drwy'r gatiau gan ddiolch iddo, molwch ei enw ef. Ew drwy'r gatiau gan ddiolch iddo, bendithiwch enw Brenhinoedd. Ew drwy'r gatiau gan ddiolch iddo, molwch ei enw ef. Ew drwy'r gatiau gan ddiolch iddo, bendithiwch enw Brenhinoedd. Bendithiwch enw Brenhinoedd, bendithiwch enw Brenhinoedd. Amen. Amen. Gwyddwch yn uchel i'r arglwydd, gwyddwch o bobl y byd. Addolwch yr arglwydd yn llawen, addolwch yr arglwydd o hyd. Dewch at yr arglwydd gan dathlu, cyffeswch mae'r arglwydd sydd i'w. Ni yw ei bobl a'i ddefau, ein bigal ein gwared o'r i'w. Ew drwy'r gatiau gan diolch iddo, molwch ei enw ef. Ew drwy'r gatiau gan diolch iddo, bendithiwch enw Brenhinoedd. Ac eto, ew drwy'r gatiau gan diolch
yn uchel i'r arglwydd, gweddwch o bobl y byd. Addolwch yr arglwydd yn llawen, addolwch yr arglwydd o gyd. Ffydd yr arglwydd gan dathlu, gyffeswch mae'r arglwydd di Dduw. Ni yw ei bobl a'i ddefau. Bore da pawb, croeso i Gersalem bore yma. Mae tipyn o bobl i ffwrdd heddiw mewn gwahanol bethau, felly croeso i chi... dych chi sydd yn y grisiau barod wedi dod lawr llawr, da iawn. Croeso i Gersalem bore yma, croeso i bobl sydd yma am y tro cyntaf, neu bobl sy'n ymweld ar hyn o bryd, croeso arbennig i chi. Da ni jyst mynd i wneud chydig o gyhoeddiadau i ddechrau. So mae yna drefn chydig bach yn wahanol i'r gwaith plant bore yma. Mae'r plant mynd i ail ymuno efo ni erbyn y gan olaf. Ie? Na ni. So mae'r plant... Oce, na. Reit, na, dy'r plant ddim yn ail ymuno. Bydd y plant yn ail ymuno ni erbyn y banad, anyway. So, wedyn, peth arall ni'n mynd rhannu, mae Maggie. Barod Maggie? Maggie mynd i ddod fyny yn sydyn i rannu am weledigaeth ynglyn â gweithio. Pan wnaethoch chi gerdded mewn bore yma, oedd hi'n gynnes braf yma yn doedd. A mae angen i ni fel sut allwn ni ddefnyddio y gofod cynnes yma i fendithio pobl gaeaf yma. So mae Maggie mynd i just rhannu un syniad posib. Yeah. Diolch Maggie. Iawn, okay. Get it over with. Wel, tua mis yn ôl, mae Ben yn sôn am beth ydyn ni'n gallu gwneud yn respons i costau byw yn codi. Roedd cyfarfod weddi, ond doedden nhw ddim yn gallu ymuno, ond roedd hwn yn lle dda, dwi'n meddwl, i ddechrau i gofyn am doethineb ddiw a beth ydyn ni'n gallu gwneud. So roedden ni'n meddwl beth yw ein resources ni yn Gersalem. So, yn gyntaf, fel mae Rhys yn deud, mae gennym ni addoliad sy'n gynnes ac yn wag, weithiau yn y wythnos. So, beth am agor i fyny, efallai unwaith y wythnos, fel warm space i'r bobl. Yn ail, mae gennym ni gegin, lawr grisiau. Efallai rydyn ni'n gallu gwneud rhywbeth fel cawl, llisiau, rhywbeth poeth a iachus. Rhywbeth rydyn ni'n gallu gwneud gyda'i gilydd. Rhywbeth syml a sustainable. A trydydd, mae gennym ni bobl. Dwi'n gwybod bod lot o bobl yn weithio neu yn maxed out efo pethau, ond efallai oes na bobl sy'n ar gael i ymuno hefo ni. Nid ni a nhw, ond rhywbeth cymunedol. Wahoddiad i bobl ymuno efo ni i rhannu bwyd gyda ni. Ar hyn y bryd, dwi'n meddwl am dydd Iau,
rhwng 11 a 2 o'r gloch. So, os oes diddordeb da chi yn dod at ein gilydd i fwyta rhywbeth, syml, ac efallai helpu, just gad i mi gwybod. Rydyn ni'n gallu gwahodd capeli eraill hefyd i ymuno efo ni. Dwi'n meddwl bwyta gyda'i gilydd gallu bod yn bendith i bawb, i helpu datblygu perthnasau rhwng bobl, ac hefyd, os mae bobl yn fodlon helpu, chopio llysiau, paratoi cael, gret, ac wrth gwrs clirio i fyny. Efallai y cam nesaf yw gad i mi gwybod os oes diddordeb dy ti yn ymuno efo hynny. Efallai gawn ni casglu gyda'i gilydd am 10 munud ar ôl y wasanaeth, dros coffi, efallai yn y cornel ffrynt yma, just i gwybod os oes diddordeb. Iawn, oce. So, so mae Martin a'r band mynd i arwain ni mewn addoliad. Wedyn fydd y plant yn mynd i'r gwaith plant, a fyddai'n rhannu gair, a wedyn byddwn ni'n dathlu Swper yr Arglwydd gyda'n gilydd ar y diwedd. A mae croeso i bawb sy'n credu yn yr Arglwydd Iesu Grist ymuno efo ni yn Swper yr Arglwydd bore yma. Diolch, Martin. Diolch, Rhys, ac mae hynny'n syniad ffab Maggie, so diolch am helpu trefnu hyn. So bore da eto, croeso eto. Os da chi wedi bod o gwmpas dros yr wythnosau diweddar, fyddwch chi'n gwybod, da ni'n edrych hwan am Elias. Ac yn yr amser Elias, oedd ganddyn nhw sort of dwyau wahanol. Da ni ddim really hefo pethau fel nhw, but mae lot o pethau yn ein bywyd ni sy'n sort of distractio ni o'r diw go iawn. So, dwi jyst eisiau deud bod yma, da ni'n yma, dwi'n gwybod mae lot o pethau'n digwydd yn y byd hyn y bryd. But da ni'n yma, bore di Sul, yn gallu ni gobeithio rhoi pethau i'r un ochr am dipyn a jyst canolbwyntio ar y diw. Mae yna un adnod o'n i edrych am wythnos diwetha allan o 1 Brenhinoedd 18. Ar ôl, os oeddech chi yma, da chi'n cofio, o'n i edrych am Mount Carmel, oedd Hannah'n rhannu gyda ni. But roedd yna un brawddeg, y sort of ymateb ar ôl popeth wedi digwydd, a oedden nhw'n deud, yr arglwydd ydy'r diw go iawn. Yr arglwydd ydy'r diw go iawn. And dyna pan dyn ni'n yma bore yma mwyn addoli y diw go iawn. So, os da chi eisiau bod ar eich traed, nawn ni canu hefo'n gilydd. Dig oed, am tir yn crynach i'r ffwrdd, ac nôl yn llif oed, yn gedig oed. Yn digedig oed, am lif fel di'r ffeithio chi, ac yn rwydio am ialw ffri, yn digedig oed. Wrth i nachos y fedithion can at y gor. Wrth i'n tyllwch gai amdan am dewis a dau bendigedig
gallwn ni dychmygu. Da ni jyst eisiau rhoi bob glor I ti, Duw. Rhys Llwyd.
Diolch, da ni'n byw ochr am o'r croes, a da ni'n gwybod be ti wedi wneud, sut ti wedi achub ni, mwyn gall ni fod yn ffrindiau gyda ti. Diolch. Amen. Amen. Diolch fawr iawn i Martin a'r band. Gyda i dwtch o anwyd ac ar ôl y canu allan fyna. Dwi'n gwybod sydd gyda ddigon o lais i bregethu nawr, ond dyna ni. So, just atgoffa, trefn y gwaith plant. Mae plant dosbarth derbyn i lawr yn ystafell cresh yn y cefn a gofyn yn garedig i rieni aros gyda'i plant fyna. Lowri, diolch i Lowri am arwain y gwaith plant munud ola, a da ni'n dymuno'n dda i Bethan sy'n adre'n sal bore yma. Dosbarth uwch na dosbarth derbyn lawr llawr. Efo Lowri, na ni. Marching orders gyda Sister Lowri fan hyn. A wedyn mae croeso i plant ysgol uwchradd aros mewn, a mae yna clipboards i helpu chi ddilyn y neges gobeithio. Dyna ni. A Beibl. Iawn. O, dwi angen iPad fi. Lle mae iPad fi? O, dyma fe. Nes i, pan o'n i'n pregethu yn Llanllyfni unwaith, nes i anhofio fy nodiadau. A chymod be, nath actually mynd yn iawn. Ti'n deud rhywbeth. Reit te. Iawn, gen i blygu pen a cael y gair o weddi cyn bod ni'n parhau. Wel, y ddiw dad, da ni yn diolch bod ti efo ni yma bore yma wrth i ni addoli ti, wrth i ni siarad efo chdi fel hyn mewn gweddi. A da ni'n gofyn i ti, anfon yr ysbryd glân nawr, jyst i helpu ni feddwl ynglyn ar rhan nesaf o hanes y proffwyd Elias, a gweld beth sydd gen ti i fwydo i'n bywydau a neneidiau ni bore yma o'r hanes yma. Da ni'n cyflwyno hyn i gyd i ti yn enw Iesu. Amen. So, i chi sydd wedi bod yn medru ymuno efo ni dros yr wythnosau diwetha, byddwch chi'n gwybod bod ni yn edrych ar hanes y proffwyd Elias gyda'n gilydd tymor yma. Oedd Elias yn byw mewn cyfnod lle oedd lot o bobl wedi troi cefn ar yr arglwydd a wedi mynd i ddilyn duwiau proffwydi Baal. A mi oedd brenin gogledd Israel ar y pryd, y brenin Ahab, wedi cael ei ddylanwadu a wedi mynd i lawr y cyfeiriad yna hefyd. Ac oherwydd hynny, mi oedd lot o ddrygioni a lot o anghyfiawnder yn y wlad. Ac wythnos diwetha, pan oedd Hannah'n siarad, wnaethoch chi gael hanes y showdown mawr ar fynydd Carmel. Wrth gwrs, mae gyda ni bentre yn does yn ardal ni, Carmel wedi henwi ar ôl yr mynydd Carmel, sy'n atgoffa ni pa mor glos ydi hanes ni fel pobl gyda'r hanesion pwysig yma o'r Beibl. Y showdown mawr ar mynydd Carmel, lle oedd proffwydi Baal yn gweiddi ar ei Duw nhw, a'r proffwyd Elias yn galw ar Yahweh, yr arglwydd. Ac nath Hannah siarad rhywfaint ynglyn â her ffydd. Hynny yw'r her i ni roed yn ffydd yn y pethau iawn. Achos mae e'n eitha ffasiynol dyddi yma i ddweud bod ganddo ni ffydd. Ond mae cryfder unrhyw ffydd yn dibynnu be chi'n roed eich ffydd ynddo fe, yn dydi? Hynny yw, allwch chi gael ffydd bod eich tîm ffwtbol mynd i ennill gêm pnawn yma. Ond dych chi ddim yn gwybod hynny. Dych chi ddim yn gwybod hynny. Dych chi ddim yn gwybod go iawn sut mae'ch tîm chi mynd i berfformio. Mae ffydd yn dibynnu ar wrthrych y ffydd, ar object y ffydd yna, dydy.
A mae hanes mawr y showdown yma yn atgoffa ni fod roed yn ffydd yn y lle iawn yn bwysig, bod roed yn ffydd yn yr arglwydd. A bod e'n rhywbeth fel mae Proffwyd Elias yn dweud, yn rhywbeth ddylen ni ddim cloffi rhwng dau feddwl. Ddylen ni ddim ista ar y ffens pan mae e'n dod i'r cwestiwn yma. Felly dyna rhai o'r pethau fi oedd Hannah yn trafod efo chi wythnos diwetha. Ac fel mae'r hanes yna'n gorffen, mae'r tân yn dod i lawr a sy'n dangos mae'r arglwydd ydy'r gwir dduw. Ond, life is a roller coaster. Fel canodd Rowan Keaton o... Beth oedd enw'r band oedd e'n da? Boyzone, na ni? Boyzone. Life is a roller coaster. Baby, you just got to ride it. A mae hynna'n arbennig o wir am fywyd y proffwyd Elias. Ar ôl cael y profiad anhygoel yma, profiad pen y mynydd, literally ar pen mynydd Carmel, ni'n mynd i edrych nawr ar sut mae e'n mynd o gael y profiad hollol anhygoel yma, nawr i fynd i gael profiad anodd a tywyll yn y dyffryn. Fel wedodd Wally Thomas y Cymro Midfield, mae bywyd fel pryd o fwyd Chinese, ni cheir y melys heb y sir. A mae'n wir yn dydy. A da ni'n gweld hwnna. Da ni'n gweld, oeddech chi byth yn gwybod bod Wally Thomas yn ddiwynydd mawr, nag oeddech chi, ond dyna ni. A mae'n wir yn dydy. Mae profiadau mawr a cyffroes bywyd yn aml wedi plethu hefyd gyda rai o brofiadau mwyaf anodd bywyd. Ydych chi'n gwybod hynny? Dwi'n gwybod rhai o'ch chi wedi profi hyn. Ond da ni hefyd yn ei weld y mywyd y proffwyd Elias. Felly, bore yma, da ni mynd i ail edrych ar yr hanes, yn dechrau darllen yn 1 Brenhinoedd 18:40, sef yr adnod oedd Hannah wedi gadael allan, ond nes i roi hawl i ddiadlau allan achos bod ni yn taclo fe bore yma, a wedyn byddwn ni'n neidio i ddechrau 1 Brenhinoedd 19. Yna, dyma Elias yn dweud, daliwch broffwyd i Baal, peidiwch gadael i'r un ohonyn nhw ddianc. Ar ôl iddyn nhw gael ei dal, dyma Elias yn mynd â nhw i lawr at afon Cishon a'i lladd nhw i gyd yno. Wedyn neidio i pennod 19. Dyma Ahab yn dweud wrth Jezebel beth oedd Elias wedi wneud, a'i fod wedi lladd y proffwydi i gyd. Yna dyma Jezebel yn anfon neges at Elias i ddweud, boed i'r diwiau fy melltithio i, os na fydda i, erbyn adeg yma fori, wedi dyladd di, fel gwnes ti ei lladd nhw. Roedd Elias wedi dychryn, a dyma fe'n dianc am ei fywyd. Aeth hi Bersheba yn Juda, gadael ei was yno, a cherdded yn ei flaen drwy'r dydd i'r anialwch. Yna dyma fe'n eistedd o dan lwyn banadl, a gofyn am gael marw. Dwi wedi cael digon arglwydd, cymer fy mywyd i. Dwi ddim gwell na'n hynafiaid. Yna dyma fe'n gorwedd i lawr a syrthio i gysgu dan y llwyn. A dyma angel yn dod a rhoi pwt iddo a dweud, cod bwyta. Nawr, dwi'n cofio Meirion Morris, tad Sion, yn dweud unwaith bod rhai pregethau yn gallu cael ei sgwennu yn Comic Sans, ond bod e'n well sgwennu rhai pregethau yn Times New Roman. Nawr, mae joke yna'n mynd dros eich pennau rhai ohonoch chi, ond i chi sy'n deall fonts, byddwch chi'n deall beth dwi'n golygu. Comic Sans yn rhyw font jokey, mae llyfrau plant yn cael ei sgwennu ynddo. Ond Times New Roman, dyna font y Financial Times. Ac os dwi'n hollol onest gyda chi, preg y Times New Roman sydd gyda ni bore yma. Achos mae'r hanes sydd gyda ni bore yma yn delio gyda cwestiynau trwm, yn delio gyda cwestiynau anodd. A ni'n mynd i drafod y thema a'r pwnc trwm yma
gyda'n gilydd bore yma. Sef rhywbeth sydd yn effeithio pob un ohono ni rhywbryd mewn bywyd. Yn rhywbeth falle sy'n effeithio rhywun ar hyn o bryd. Sef sut y dyle pobl ffydd ymateb pan mae pethau anodd a brawychus yn digwydd mewn bywyd. Neu ffordd arall o edrych arno fe yw sut y dyle pobl o ffydd ymateb pan mae trawma o ryw fath yn dod i'n rhan ni neu'n dod mewn i'n profiad ni. A dwi'n meddwl fod hwn yn bwnc ac yn thema amserol iawn i ni fel pobl ar hyn o bryd. Achos da ni'n byw mewn oes lle mae newid mawr a trawma a ofn yn dod ato ni o sawl cyfeiriad ac o gyfeiriadau gwahanol. Os da chi'n edrych ar wleidyddiaeth y dydd da ni'n byw ynddo ar hyn o bryd, o referendwm Brexit, trwy argyfwng economaidd, trwy pandemig byd-eang, rhyfel ar dir Ewrop am y tro cyntaf ers degawdau, heb sôn am y cythrwfl yr economi yn y bythefnos diwetha yma. Da ni'n byw mewn byd sy'n newid yn sydyn iawn a lot o bethau yn creu ansicrwydd yn ein gwlad ni. A wedyn ar lefel fwy personol, dwi'n gwybod fod rhai ohonoch chi ar hyn o bryd yn wynebu problemau iechyd. Dwi'n gwybod rhai ohonoch chi yn poeni ynglyn â sut da chi a'ch teulu chi falle mynd i wynebu yr argyfwng costau byw dros y misoedd nesaf. A dwi'n gwybod fod rhai ohonoch chi dros y blynyddoedd diwethaf hefyd wedi delio gyda profedigaethau. Da ni gyd yn dydan ar ryw lefel yn gwybod beth yw i drio byw fel pobl ffydd pan mae trawma ac ofn o'n cwmpas ni. A dyna pam mod i yn hoffi hanes y proffwyd Elias. Oherwydd yn y Beibl, dydy y proffwyd Elias, er bod e'n un o arwyr y ffydd, mae'r Beibl hefyd yn cyflwyno fo fel rhywun vulnerable hefyd. Dyw'r Beibl ddim yn cyflwyno'r proffwyd Elias jyst fel rhyw fath o superhero, le mae popeth yn mynd yn iawn trwy'r amser a mae popeth yn fuddugoliaethus trwy'r amser. Ond i ni'n cael y portreadau fel sydd gyda ni heddiw, real iawn hefyd, o broffwyd i'r arglwydd sy'n mynd i lefydd tywyll. Sydd yn cael wobl yn ei ffydd pan mae pethau'n mynd yn anghywir. Da ni'n cael yn atgoffa mae person real go iawn fel chi a fi ydy'r proffwyd Elias. Mae Iago yn deud yn y Testament Newydd am Elias. Mae Iago yn siarad am ffydd a gweddi Elias, ond mae e'n trafod mewn y cyd-destun Iago 5 adnod 17, dyn cyffredin fel ni oedd Elias. Dyn amherffaith. Dyn oedd yn aml yn cam ddeall a cam ddarllen sefyllfaoedd. Dyn oedd weithiau yn neud y pethau anghywir ac yn colli persbectif. Dyna weithiau oedd y proffwyd Elias. A dyna le ni'n ailgydio yn yr hanes heddiw, gyda'r adnod anodd yma ar ddiwedd hanes Elias ar mynydd Carmel. Na i ddarllen eto, 1 Brenhinoedd 18:40. Yna dyma Elias yn dweud, daliwch broffwydi Baal, peidiwch gadael i'r un ohonyn nhw ddianc. Ar ôl iddyn nhw gael ei dal, dyma Elias yn mynd â nhw i lawr at afon Cishon a'i lladd nhw i gyd yno. Nawr, ar ôl i Dduw ateb drwy dan, ar ôl i Dduw ddangos mai fe oedd y gwir Dduw, ar ôl iddo fe ddangos gwagedd proffwydi Baal, bydde fe'n neis tas yr hanes jyst yn stopio fyna, yn byse. Bydde fe'n neis tas yr hanes jyst yn stopio lle nes i roi caniatad i hana stopio wythnos diwethaf. So fe'n fwy twt tas yr hanes yn stopio fyna, gyda'r fuddugoliaeth.
Ac yn aml, pan da chi'n clywed pregethau am hanes Mynydd Carmel, dyna lle mae pregethwyr yn stopio, a dyna lle mae rhai llyfrau yn stopio. Maen nhw'n trio anwybyddu'r adnod awkward yma sy'n dod ar ddiwedd yr hanes. Ond mae'r hanes yn gorffen gyda'r diwedd dychrynllyd a gweidlyd yma. A chi'n deall nawr pan bod y bregaeth yn Times New Roman. Yn dilyn y fuddugoliaeth fawr yma ar Fynydd Carmel, i ni'n gweld Elias wedyn yn mynd ymlaen i gyflawni camwedd tywyll iawn. Wrth ddal a hel holl broffwydi Bal a'i llofruddio nhw. Mwy na thebyg bod cannoedd ohonyn nhw wedi cael eu lladd wrth afon Cishon ar ddiwedd yr hanes yma. A mae rhaid ni fod yn real ynglyn â pa mor ddychrynllyd ydy yr hanes yma. Nawr, un dehongliad traddodiadol mae rhywun yn gallu ddarllen mewn sawl esboniad o'r hyn sy'n digwydd fan hyn yw fod hwn yn dangos fod Duw yn dduw cyfiawn a bod yr proffwydi Bal yma sy'n cael eu lladd wrth afon Cishon jyst yn cael yr hyn oedden nhw yn ei heiddi. Hynny yw, mae beth sy'n digwydd fan hyn ydy'r pen llanw gwrthryfel yn erbyn Duw. Pen llanw i drygioni nhw oedd cael y proffwyd Elias yn ei lladd nhw a'i slwtro nhw wrth afon Cishon. Dyna un dehongliad. Yn bersonol, dwi'n cael trafferth mawr derbyn y dehongliad yna. Oherwydd mod i yn credu, y dylen ni, fel Cristnogion, geisio reslo efo'r Beibl drwy lens y Duw sydd wedi dangos ei hun yn fwyaf clir i ni ymherson Iesu Grist. Ddim i ddeud o'r rheidrwydd bod ni'n gallu gweld Crist ar bob tudalen o'r Hen Testament, ond fe ddylen ni geisio reslo a deall pob rhan o'r Hen Testament o brysbectif y Duw da ni nawr yn adnabod yn Iesu Grist. Un o fy hoff adnodau a'r adnod sy'n allweddol wrth i fi reslo a trio deall y Beibl cyfan yw Hebreaid 1:1, a dwi'n troi ati'n aml. Lle mae'r awdur y llythyr at yr Hebreaid yn dweud, mewn llawer dull a llawer modd y llefarodd Duw gynt wrth yr hynafiaid trwy'r proffwydi. Ond yn y dyddiau olaf hyn, so yn dyddiau ni, llefarodd wrthym ni mewn mab. Felly trwy y lens yna, trwy lens y mab Iesu Grist, i ni'n gallu dechrau gwneud synwyr o rannau anodd fel hyn o'r Hen Testament. Oherwydd, yn Iesu Grist, da ni yn gallu gweld yn fwyaf clir sut fath o dduw ydy yn Duw ni. Ac dydy'r Duw da ni'n cael y fraint o'i adnabod yn Iesu Grist ddim y math o dduw, yn fy marn ni, bydden anfon Elias i slwtro 400 plus o broffwydi wrth ymyl afon. Dyw e jyst ddim yn gyson gyda'r Duw cariad sydd wedi dangos ei hun yn fwyaf clir i ni yn Iesu Grist. Felly, beth sy'n mynd mlaen fan hyn? Be mae'r adnod anodd yma yn trio i ddysgu ni? Wel, y dehongliad sy'n gwneud mwyaf o synwyr i fi o'r persbectif lens Iesu Grist yma ydy, mae beth sydd gyda ni fan hyn ydy gwers bwerus o hanes ynglyn â sut mae rhywun, Elias, yn gallu bod ar yr ochr iawn ond gwneud y peth anghywir. Sut mae rhywun yn gallu bod ar ochr y gwirionedd, ond wedyn yn gadael i'w zêl crefyddol, i'w
yw zeal crefyddol fynd allan o reolaeth a gwneud y peth anghywir. Mewn geiriau eraill, mae'n wers i ni ynglyn â sut mae ffydd tanbaid yn gallu arwain at ymddygiad sydd ddim yn deilwng o'r Duw da ni wedi ei alw i'w addoli. Y term bydden ni'n defnyddio yn y byd modern i ddisgrifio beth sy'n digwydd fan hyn ydy falle religious fundamentalism. Hynny yw, sut mae rhywun sydd falle'n dechrau ar y trywydd iawn yn colli persbectif a wedyn yn neud rhywbeth ofnadwy. A da ni'n gweld hyn yn digwydd drwy hanes. Os edrychwn ni ar yn hanes ni fel ymneilltuwyr, mae rhan o'n traddodiad ni yn mynd yn ôl i'r Piwritaniaid adeg y rhyfel cartre yn Lloegr. A rhai o'r Piwritaniaid yna wedi sgwennu rhai o weithiau diwynyddol gorau i dydd. Ond eto, nath nhw adlu hwnna arwain nhw i bwynt le oedden nhw'n meddwl bod yn okay chopio pen y brenin i ffwrdd. So mae hwnna'n enghraifft o sut mae ffydd o falle wedi dechrau'n iawn, wedi arwain rhywun i wneud rhywbeth oedd ddim yn iawn yn oleuni i ffydd nhw. Yn fwy diweddar, rhai o genhadon mwyaf brwdfrydig oes Victoria. Eto wedi dechrau gyda'r cymhellion iawn, ond wedyn wedi ffeindio hunain yn chwarae rhan yn rhai o droseddau gweithaf yr ymerodraeth Brydeinig. Eto, ydych chi'n gweld rhywun sydd falle wedi cychwyn ar y trywydd iawn yn colli persbectif ac yn gwneud rhywbeth oedd ddim yn deilwng o'i ffydd nhw. Mae hwn yn atgoffa ni o'r gwendid yna sydd ynddo ni gyd. Ddim bod fi'n trio cyfiawnhau benhath Elias, ddim o gwbl. Ond mae hwn yn wers sy'n atgoffa ni, mae nid superhuman oedd y proffwyd Elias. Mi oedd e'n bechadur ffeiledig fel pob un ohono ni. Oedd e'n ceisio'r arglwydd oedd. Ond weithiau oedd e'n cael e'n wrong, ac oedd e'n cael e'n majorly wrong. Just fel mae'n bosib i ni wneud, fel pechaduriaid. Nawr, falle bod chi'n meddwl bod hwn yn ddehongliad chydig bach yn woke, fel maen nhw'n dweud fan hyn, tyfod. A bod fi fatha, tyfod, yn cael trafferth derbyn y syniad bod Duw yn dduw sanctaidd a bod e'n gallu cosbi proffwydi bal ym mha bynnag ffordd mae e eisiau. Wel, aroswch am eiliad. Mae'r Beibl ei hun yn pwyntio allan fod Elias a'i genhedlaeth wedi colli'r ffordd pan mae e'n dod i'r holl drais yma. Nes ymlaen yn 2 Brenhinoedd pennod 9, mae holl deulu Ahab a Jezebel yn cael ei weipio allan mewn rhyw gyflafan gweidlyd digon tebyg i beth ddigwyddodd i broffwydi Bal. A mae'n dweud fod Jehu, un o'r rhai ddath ar ôl Elias, wedi eneinio gan Dduw i gyflawni y gyflafan yma. Ond, nes ymlaen wedyn, yn llyfr y proffwyd Hosea, mae'n dweud fod llinach Jehu mynd i gael ei cosbi am yr holl dywall gwaed yma yn erbyn teulu Ahab. So beth sy'n digwydd fyna? Ydy'r Beibl yn rhywbeth o newid i feddwl? Ydy Duw wedi newid i feddwl? Ydy'r Beibl wedi newid y stori? Wel na. Mae jyst yn dangos beth sy'n digwydd pan mae pobl Duw yn neud camgymeriadau. Mae'n dangos beth sy'n gallu digwydd pan mae pobl yr arglwydd yn gallu camddeall, camddehongli a gwneud pethau ofnadwy yn enw yr arglwydd. Oedd Jehu fel Elias yn meddwl fod e'n cario allan y wyllys Duw. Ond fel mae'r proffwyd Hosea yn dangos i ni, doedd e ddim. Oedd e wedi gam arwain, oedd e wedi cam ddarllen y sefyllfa. Mae Hosea yn awgrymu ni, mae beth sy'n digwydd fan hyn yw fod pobl yn cymryd cyfiawnder mewn i'w dwylo eu hunain
yn hytrach na gadael i gyfiawnder Duw gael i le. A da ni'n gweld hynna yng nghalon pob un ohono ni, dydyn? Pan da ni'n gweld rhywbeth anghyfiawn neu unjust yn digwydd yn y byd, yn digwydd falle yn profiadau ni, da ni eisiau revenge, yn dydyn? Dyna ydy'n instinct naturiol ni. Da ni eisiau cymryd cyfiawnder mewn i'n dwylo yn hunain. Da ni fel tarw coch pan mae sefyllfa yn dod i'n rhan ni. Ond mae'r Efengil yn deitha ni, mae Iesu yw'r un sy'n delio gyda cyfiawnder. Mae Iesu yw'r un sy'n cymryd holl anghyfiawnder pechod rygioni y byd arno fe ei hun. Ac felly, does dim rhaid i ni gymryd cyfiawnder mewn i'n dwylo yn hunain, oherwydd bod cyfiawnder wedi cael ei setlo ar y groes am bechodau ddoe, heddiw ac yfori. A'r munud da ni'n anhofio hynny, da ni'n gwneud yr un camgymeriad â Elias a meddwl bod ni'n gallu cymryd cyfiawnder mewn i'n dwylo yn hunain. Fe gath Elias awr o wallgofrwydd. A da ni'n gallu cael oriau o wallgofrwydd, yn dydyn? Pan da ni'n cymryd yn llyged oddi ar Iesu ac anhofio fod Iesu yn delio efo'n pechodau ni ddoe, heddiw ac yfori. Yn pennod 19, i ni darllen wedyn fod Elias ar ôl y profiad dramatic yma. Elias wedi dychryn, a dyma fe'n dianc am ei fywyd. Ar ôl clywed fod Ahab a Jezebel nawr ar ei ôl chyfod, so mae yna rhyw ryfel yn mynd mlaen. Maen nhw amyddfe i gilydd fan hyn. Nawr, yn naturiol, mae Elias yn mynd i banic, yn dydi. Mae'n rhedeg i ffwrdd, mae eisiau cuddio. Nawr, mae'n ddiddorol sut mae pobl o gefndir meddygol yn ymateb i'r rhan yma o hanes Elias. Mae rhai pobl yn meddwl mai beth sy'n digwydd fan hyn yw bod e'n cael crash ar ôl yr adrenaline rush bydde fe wedi brofi ar fynydd Carmel. Rhai pobl yn dweud mai beth sydd yma ydy enghraifft glasurol o'r flight response. Rhai esbonwyr Beiblaidd o gefndir meddygol yn dweud mai beth sydd yma ydy rhywun sy'n dioddau o PTSD, post-traumatic stress disorder, sef dwi ddim yn ddoctor, so geith Robin a Ruth gywiro fi ar y diwedd, ond rhyw fath o cyflwr iechyd meddwl sy'n dod ar rhywun ar ôl iddyn nhw fynd trwy brofiad mawr, anodd, sydyn, traumatic. A bydde hwnna'n sicr yn rhywbeth bydde Elias wedi profi yn bydde. Wel, ddim doctor ydw i, ond mae hawdd deall ydy ar lefel ddynol sut bydde Elias yn ffoi. Pam y bydde Elias yn mynd i'r lle tywyll yma ar ôl bod trwy'r profiadau mawr ac anodd mae e'n mynd trwyddo. A wedyn mae Elias yn ffeindio'i hunan. Yna dyma fe'n gorwedd i lawr a syrthio i gysgu dan y llwyn. Chyfo weithiau, sy'n byd gwell na jyst mynd i'r gwely nag oes. Falle bod, dwi'n yn gwybod amdano chi, ond mae popeth jyst rhywfaint yn well yn y bore, yn dydy. Mae angen gorffwys ar Elias. Mae'n syrthio gysgu dan y llwyn. A wedyn mae'n dweud, a dyma angel yn dod a rhoi pwt iddo. A dweud, cod bwyta. Y tybed be oedd yr emosiynau oedd Elias yn ei deimlo yn mynd i gysgu dan y llwyn yn noson yna. Mi oedd e'n ofn oedd. Mi oedd yna flinder mawr arno fe. Mae'n siŵr oedd yna euogrwydd arno fe, doedd?
Oedd yn newydd lofruddio cannoedd o bobl wedi'r cyfan. Mae'n siŵr oedd pwysau y cyfan yn drwm iawn arno fe. Nawr falle bod yna rywun yma bore yma yn yr un lle a Leias. Nawr, gobeithio bod ni wedi llofruddio cannoedd o bobl, ond falle bod yna rywun yma bore yma wedi blino. Falle bod yna rywun yma yn byw mewn ofn ar hyn o bryd. Falle bod yna rhyw health scare yn eich bywyd chi neu yn eich teulu ar hyn o bryd sy'n neud i chi ofni. Falle bod yr hyn mae'r economi'n mynd trwyddo ar hyn o bryd yn neud i chi boeni sut y byddwch chi'n gallu talu eich rhent neu'ch morgais mewn chydig fisoedd. Falle bod y chi angen eistedd lawr dan y goeden a bod angen i'r arglwydd anfon angel atoch chi bore yma. Falle bod chi fel Elias wedi cael digon. Falle bod chi'n teimlo fel bod chi ddim yn gallu cario ymlaen ar hyn o bryd. Ond y newyddion da, ffrindiau, ar ddiwedd pregaeth, dwi'n gwybod sydd wedi bod yn drwm, felly diolch am sticio efo fi. Newyddion da yw bod yr un Duw nath anfon angel at Elias yn danfon i gariad i ras a'i faddeuant i bob un ohonoch chi bore yma. Wrth i Elias ffeindio ei hunan yn gorwedd dan pren y goeden, da ni'n cael yn gwahodd i orwedd dan pren croes Calfaria. Mae yna wahoddiad i ni orffwys dan y groes bore yma. Mae Iesu yn deud yn Efengil Mathew, dewch ata i bawb sy'n cael eich llethu gan feichiau trwm, a rhof i orffwys i chi. Felly, jyst fel oedd Duw yn rhoi gorffwys i Elias dan y goeden yna, mae Iesu nawr yn cynnwys gorffwys i ni. Dewch gyda mi o dan fy iau mwyn i chi ddysgu gen i. Dwi'n addfwyn ac yn ostynedig, a chewch chi orffwys. Nawr, mewn byd sy'n llawn trawma, mewn byd sy'n llawn ofn, mewn byd sy'n llawn dychryn, mae yna wahoddiad i bob un ohono ni beidio gadael i'r ofn yn rheoli ni. Nawr, mae ofn yn reality. Dwi'n eisiau gwneud yn fach o ofn. Ond mae yna wahoddiad i ni beidio gadael i'r ofn yn rheoli ni. Ac yn hytrach i ni ddysgu byw mewn ffydd yn y Duw sydd yn ein caru ni. Be mae hwn yn edrych fel? Wel, mae'r Beibl yn sôn wrthyn ni am ffrwythau'r ysbryd. Beth yw ei fyw yng ngoleuni'n ffydd yn Iesu? Byw mewn cariad, nid casineb. Byw mewn llawenydd, nid trystwch. Heddwch dofn yn hytrach nag ofn. Amynedd, nid panic. Caredigrwydd, nid hunanoldeb. Daioni, nid drygioni. Ffyddlondeb, nid anffyddlondeb. Addfwynder, ac nid geiriau cas. Hunanreolaeth, a nid berbwylledd. Da ni'n byw, yn dydan, mewn oes sy'n llawn casineb, llawn trystwch, llawn ofn, llawn panic. Ac os ydych chi'n debyg i fi, ydych chi'n gadlu'r pethau yna ffeindio lle yn eich calon lot rhy aml. Nag yw e'n well byw mewn ffydd, lle mae cariad yn cymryd lle casineb, lle mae llawenydd yn cymryd lle trystwch, lle mae heddwch dofn yn cymryd lle ofn. Gawn ni blygu pen mewn gweddi. O Dduw Dad, da ni yn gofyn i ti fod gyda ni i gyd bore yma. I ni meddwl am hanes y proffwyd Elias o Dduw Dad. Proffwyd i ti, dyn oedd yn dygeisio di, ond oedd pethau weithiau yn mynd yn anghywir. Oedd pethau weithiau yn mynd yn anghywir difrifol.
Ond o Dduw Dad, o ti yn ei alw fe nôl, o ti yn ei adfer e. Ac o Dduw Dad, da ni yn dy geisio di, ond da ni weithiau yn mynd y ffordd anghywir. Da ni weithiau'n cochi persbectif. Da ni weithiau'n byw bywydau sydd ddim yn deilwng ohono ti. A da ni'n diolch mai Duw yr ail gyflew i ti. O Dduw Dad, da ni'n cyflwyno pawb sydd yma. Yn arbennig pobl sy'n teimlo fel bod nhw yn byw mewn ofn ar hyn o bryd, oherwydd profiadau bywyd. O Dduw Dad, helpa ni fod yn real, yn rhannu am yn ofnau gyda'n gilydd. Ond helpa fe beidio yn diffinio ni. Helpa ni'n hytrach i daro'n llygad ar Iesu. Iesu sy'n gwneud iawn am bechodau ddoi heddiw ac yfori. Iesu sy'n gwahodd pawb sydd wedi blino i orffwys yno fe. Amen. Wel, da ni'n troi nawr ffrindiau i ddathlu swper yr Arglwydd efo'n gilydd. Nawr, ar hyn o bryd, da ni yng nghanol gwyl y trwmpedi. Rhywun yn gwybod beth ydy gwyl y trwmpedi? Gwyl y trwmpedi ydy gwyl y flwyddyn newydd yn y traddodiad Iddewig. Mae e'n wyl sy'n para 10 diwrnod yn arwain fyny at Yom Kippur, sef dydd cymod, the Day of Atonement. Ac ar y diwrnod yna, yn Leviticus 16, i ni'n darllen oedd rhaid i Aaron wisgo mewn ffordd arbennig, cyflwyno aberth arbennig, a mi oedd pobl dim ond yn cael mynd mewn i bresenoldeb yr Arglwydd mewn ffordd arbennig iawn. A da ni yn barchus o'r traddodiad yna ac yn llawenhau yn y traddodiad yna. Ond wrth gwrs, da ni'n byw mewn dyddiau gras yn dydyn. Mae unrhyw un nawr yn cael mynd mewn i bresenoldeb Duw oherwydd fod Iesu wedi agor y ffordd. A dyna pam yn bod ni yn dathlu swper yr Arglwydd. Mae'n atgoffa ni bod aberth yr Arglwydd Iesu yn agor y ffordd i unrhyw un, o unrhyw gefndir, o unrhyw wlad, o unrhyw llwyth, o unrhyw iaith, i ddod at yr Arglwydd. Cyfaddau yn beiau, cyffesu yn pechodau, a derbyn y maddeuant mae Iesu wedi prynu i ni. Nawr, ar ddiwedd swper yr Arglwydd, byddwn ni'n cael clywed y fendith offeriadol yn Hebraeg i nodi yr achlysur yma. Ond cyn i ni wneud hynny, ga i'ch gwahodd chi i adrodd y credo apostolaidd efo'n gilydd wrth i ni fynd at swper yr Arglwydd. Credaf yn yw y tad holl echiog, creawdwr nef a deiar. Credaf yn Iesu Grist, ei unig fab, ein harglwydd, a gaid trwy nerth yr ysbryd glân, a aned o fair forwyn, dioddefodd dan Pontius Pilat, fe'i croeshoeliwyd, bu farw ac fe'i claddwyd. Disgynnodd at y meirw, atgyfododd y trydydd dydd, esgynnodd i'r nefoedd, ac yma'n eistedd ar ddeheulawr tad. Daw eto i farnu'r byw a'r meirw, credaf yn yr ysbryd glân, yr eglwys lân gatholig, cymundeb y saint, maddeuant pechodau, atgyfodiad y corff a'r bywyd tragwyddol. Amen. Felly, ffrindiau, dyma fwrdd Duw, nid yr eglwys. Mae wedi baratoi ar gyfer y rhai sydd yn caru Duw, a rhai sydd eisiau caru Duw yn fwy. Felly, dewch. Chi sy'n gadarn eich ffydd, a chi sydd yn amau weithiau. Chi sydd yma'n aml, a chi sy'n newydd. Chi sydd wedi ceisio dilyn, a chi sydd wedi methu. Dewch, nid am fy mod I yn eich gwahodd, ond oherwydd mae Duw sy'n gwneud. Ac ewyllus Duw yw y bydd pawb sydd yn ei geisio yn ei gyfarfod yma heddiw. Felly mae'r band mynd i ddod fyny at y bwrdd gyntaf i gael
y bara a'r gwyn. Wedyn, os di'r band yn fodlon mynd a chwarae rhywbeth neis yn y cefnder, a wedyn all pawb sy isio dathlu Swper Arglwydd ddod ymlaen yn eich tro. Mae'r bara, wrth gwrs, yn atgoffa ni o gorff yr Arglwydd Iesu a'r gwyn yn arwydd o'i waed. Dywedodd Iesu, cymerwch hwn yw fy nghorff. A chymerodd gwpan ac wedi diolch fe'i rhoddodd. A dywedodd wrthynt, hwn yw fy ngwaed i, gwaed y cyfamod, sy'n cael ei dywallt mwyn llawer. Felly mae yna groeso i bawb sydd yn cyffesu beiau ac yn derbyn maddeuant yr Arglwydd Iesu i ddod i ddathlu Swper yr Arglwydd gyda ni bore yma.
Wel, diolch i chi, Rhys, am gael fi ddod i fyny i gweddi yr bendith yn Hebraeg. Wel, dyn ni'n gwybod mae'r byd yn mynd trwy drawma ar hyn o bryd, a dwi'n gwybod hefyd bod rhai o'ch chi yn yr eglwys yn mynd trwy adfyd hefyd. Wedyn, o'n i jyst isio gweddi yn iaith Iesu Grist i hun. Habaracha y bendith. Yevarechecha Adonai ve'yishmerecha. Ya'er Adonai panav elecha v'chuneka. Yisa Adonai panav elecha. Ve'yasem lecha shalom. Bod i'r arglwydd eich bendithio chi, ach amddiffyn chi. Bod i'r arglwydd wenyn ffein darno chi, a bod yn hael teg ato chi. Bod i'r arglwydd fod yn dda teg ato chi, a roi ei heddwch i chi. B'Shem Yeshua HaMashiach, yn enw Iesu y Meseia, Shem Meal Ko Shem, yr enw sydd uwch ben bob enw, o'r haolam goleini'r byd, cafod goim gogoniant y cenhedloedd, cafod Israel gogoniant Israel, Melech HaMelchim, brenin y Brenhinoedd, Ari Yehuda, y llew o lwyth Juda, ag Shalom, tywysog heddwch. Amin. Amen. Diolch, Paul. Nawn ni jyst gorffen y gwasanaeth trwy canu hefyd gyda os ydych chi eisiau sefyll, nawn ni canu. Byd yn welediad fy nghalon am Dduw, byd o'n tydi ag yn y does hynny, fy rhys yn eithro
sy'r ysbryd glân, a fydd gyda ni oll